skipulagðir. Það dró til tíðenda þegar Mikael Kvist gerðist brotlegur innan teiks og niðurstaðan vítaspyrna eftir nokkra umhugsun dómarans. Kvist í vandræði með Sigur Pál Melberg og fekk að rauða spjaldið að launum fyrir viðskiptin. Jón Gísli Ström framkvæmdi spyrnuna og skoraði fyrsta mark leiksins og Fjölni með forustuna 1-0. Gunnar Sigurðsson aðstoða þjálfari Fjölnis fekk að líta rauðaspjaldið á 42. mínútu og var sendur upp í stúku þar sem útsýni býsna gott. Einum færri lögðu káfa menn ekki árar í bát. Ásgeir Sigurgeirsson jafnaði metin á 77. mínútu 1-1. Snöfumannlega gert hjá leikmönnum káfa. Þetta var látið duga í Grafarvoginum. Fjölnir án Sigurðs í deildinu með 6 stig á botninum. Oh, no, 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 no,